Шардарада Бата менен Ел көгерер атты ерекше сайыс өттү. Касиет әлеуметтік қызмет көрсету орталығы ұйымдастырған шараға қатысқан батагөй қариялар 5 бағыт бойынша бақ сынады. Аузы дуалы, сөзі уәлі аталарымыз, ұрпағымыз өрісті, еліміз аман, халқымыз бай қуатты болсын деп бата берді. Шараның басты мақсаты батаны дәріптеу, кейінгі ұрпаққа насихаттап, ежелгі салт-дәстүрді жаңғырту дейді ұйымдастырушылар. Осыдан бір апта бұрын осы қарттарға және мүмкіндігі шектеулі азаматтарға әлеуметтік қызмет көрсететін осы қасиет орталығы қызметкерлері хабарлап осындай батаман ел көгерер деген конкурс өтейін деп жатыр. 5 түрлі бағытта өтеді. Соған дайындалыңыз деген екен. Бұрында жинап жүрген баталар бар. Ізденіп дегенде дайындалып бүгін келіп отырмыз. Мынау ең бірінші бата, бүкіл халыққа бата деген бата менікі. Міне егеменді еліміз, киелі жеріміз, қасиетті халқымыз аман болсын. Дініміз, тіліміз, салт, дәстүр, әдет, ғұрпымыз аман болсын. Тоқшылық, бейбітшілік, тыныштық заман болсын. Тәуелсіздігіміздің шаңырағы биік, тұғыры берік болсын. Еліміздің іргесі бүтін, төңірегі түгел болсын. Мынау елімізге саналы, сапалы ұрпақ әкеліп жатқан алтын құрсақты аналарымыз аман болсын. Еліміздің болашағы, келешегі балаларымыз аман болсын. Елдің үміті мен сенімін арқалаған азаматтар аман болсын. Халқымыз, еліміздің тарихы, шежіресі, иесі мен киесі қарияларымыз аман болсын. Аумин деп халыққа бата бердік міне. Екінші бата мына сүндет тойдың батасы екен. Оған үкілі ат астыңнан өмір бақи кетпесін, қасақының қарғысы саған мүлде жетпесін. Көп-көп ащы көсем бол. Сөйлер сөзге шешем бол, қауіппенен қатерден әр қашанда есем бол. Ұлы сөзге ұста бол, қысыр сөзге қысқа бол. Ер азамат әр қашан үйде болмай тыста бол. Бауыржандай батыр бол, мың кісіге татыр бол. Жақсылармен жақын бол. Төле бидей әділ бол, Қазыбектей ғаділ бол. Айтекедей топ жарып, ел жұртыңа мәлім бол. Оқу оқып ғалым бол, жанған оттай жалым бол. Атың шығып халыққа өзісіңе мәлім бол. Панасызға пана бол, баласызға пала бол. Ақылын асып, ел жұрттан ақласқан дана бол. Оу мен деп осындай деп бердік. Енді мына 2 жасқа берілетін мынандай бата бар. Сезімнің пәктігін берсін, көңілдің ақтығын берсін. Жылулы отбасыларыңа сәбидің шат түнін берсін. Есіктерің жабылмасын, пейілдерің тарылмасын. Шаршап шалдыққандар төрлеріңде дамылдасын, көлдінен кеселден сақтасын, күңкіл өсектен сақтасын, дау жанжалдан сақтасын, достан көңіл қалғаннан сақтасын, шайтанның азғыруынан сақтасын, елдің жазғыруынан сақтасын, аяқты алшаң басқаннан сақтасын, кеудені кергенден сақтасын, отауларың елге сән болсын, өмірлерің бал болсын, Бибі Батима анамыздың әруағы рухы өздеріңізге жар болсын. Аумин, Аллаху Акбар деген. Тегінен сөз қадірін біліп өскен халқымызда жалпы батан ерекше қастер тұтады. Ұл қызым өрісті, отбасым аман, еліміз тыныш болсын деп әрдайым үлкендердің батасын алады. Қазақ дастарханнан ас қайырмайынша тұрмаған, тіпті сапарға да үлкендердің бата алмайынша шықпаған. Бұл ұлтымыздың қанына сіңген басты қасиет. Сайыстың мақсаты да осы. Аузы дуалы, сөзі уәлі ақсақалдарымызға құрмет көрсете отырып батасын алу. Бір қадам, екі қадам жасап алам. Келді ғой енді міне жасқа балам. Өмірде әр қадамым құтты болсын. Ешкімнің ала жібін баспап алам. Ала жібін Алланың, ала жібін жалғанның естік бүгін. Қошаған соңыңды кестік бүгін. Қолыңды жай ағайын бір кісідей. Құтты қадам балаға дестік бүгін. Құт қадам тілейміз бүлдіршінге. Екі басы бір құлап күлдірсін де, өмірде құламасын дұрыс жүріп, халқына адал болып әрісіне, сау көсер апасы құтты болсын, балағанның қадамы мықты болсын, түлеуі тұмыстардың қабыл болып, анасы бауырына жүкті болсын. Омин, Аллаху Акбар. Адалдық пейілменен санаң болсын, әуелі сиынарың панаң болсын, басына жүрегінің иман толып, ақтың сөзі аузыңды тұлан болсын. Алған жарың өзіңе адал болсын, өтірік өшектерден аман болсын.
Sonan sen gelinçekin perzent tavım. Oğlum ben kız altavu jetem balan bozun. Balanın bəri birden mağın bambay. Yel biletin birev adam bozun. Baladında tuğanın jön basıda. Artında soğudurlu ının. Aldında yelge kadırlı. Ağan bolsın. Kıştın günü soğundu sep, semiz soyum. Sapırılı sargımız saman bozun. Tört bak, jeti baylıq. Yegiz degen osatkanın bəri gəp sağan bozun. Nuh Peygamberdin jolun. Süleyman Peygamberdin tinin, Muhammed Peygamberdin jolun, Kazak'tın meyrimin, bärinin de Kuday Tananın kendini dilemin amin. Köp köp aşı kösem bol, söyler sözge çeşem bol. Kavbinin kaderden ayır kaşanda yesem bol. Olu sözge usta bol, kısır sözge kıska bol. Yer azamat ayır kaşan üyde bolmay, tısta bol. Bağırjanday batır bol, man kisige tatır bol, jaksılarga jahın bol. Tölebidey adil bol, Kazıbektey gadil bol, Aytekedey top jarıp, el jırtına mälim bol. Oku oku palım bol, janğan ottay janım bol. Atın şıgıp eline öz sınmen mälim bol. Panasızga pana bol, balasızga bala bol. Ahılın asıp, el jırttan el bileytin dana bol. Sattı bolsun isterin, jaksı bolsun tüsterin, jumsak bolsun işkenin. Körmegen yerde körüp qayt, arızıngdı terip qayt. Aydarınla jelesin, jelip barıp, jelip qayt. Amin. Sen de kazak, men de kazak bağırmaz. Şükür Allah keşekten tavırmı demek için. Buna her vaxta bağırlığımız, ıntımağımız, buna ıntımağı jarasıkan Çardara ağında, buna benim bir etni yedim, buna kıska, nüska açtayım, keşek bakın ekeyim. Buna derin sağ ayak kolun aman bolsun, bastan bir kükürükte sanan bolsun. Özünü algan jarın adal bolsun. Bara yolların bakıttı bolsun, kaytar yol tavsıttı bolsun. Tavday tavsılmaz, bıraktan sakılmaz. Bakıt devlet nesimin günü versin. Kılavday da küsbesin jürektörge, kışvat veremesin bileklerge. Koslam köpçülük aytkan tileklerge. O min Allah. Dastarhan berekeli bolsun, ırs nesi bolsun, bağdavlet bersin, denimiz sağ, bala şağı aman bolsun, tırsız aman bolsun. Muna onur jurdun balası bata bersin, onur şuvak tağdarını atay bersin. İyişin bala şağı aman bolsun, tırsızlığı daman bolsun. Dastarhanın kiyeli bolsun, meymandarın jiyi bolsun, her vaxta denimiz sağ bolup, ırs nesi ve bağdavlet örkün etti Kazakstan'ın Katar'ına kosula bireyik. Allah'u akbar. Bizim ortalıktan aşılığına jana aytkanday 11 Mamırda aşıldı. Kazirgi tanga deyin bizim ortalıktan 600'ge deyin adam kızmet aldı. Bizim ortalıktan körsetetin kızmeti 7 bağıtta kızmet körsetemiz ol. Alimettik kömek, psikalık kömek jäne fizikalık kömekterdi körsetemiz. Jäne bul da denet jasındagı azaматтардын jasın ulgaytuuga ülken sebep bolot деп сенем. Bizim ortalıkta kazirgi tanga 28 kızmetke bolsa ardigerlerge kızmet körsetiledi. Olardın içinde bizim hizmet körsetetin jändegi massaj bölmemiz var, sensörlük kabinetimiz var. Mana bilyard komnata, yoga komnatası, fitness zaldar jumıs isteyt bizde. Kazirgi bizim mana hizmet körsetetimiz mana Densaalık saktoo ministrliginin 379-nji buyrugyna jumıs isteymiz. Bizge hizmet alıwçylar tüskö deyin 4 saat, tüstön keyin 4 saat hizmet alady. Batagöy karıyalar sayısta 2 kezeng boyunca sınğa tüstü. Aksakaldarımız aldımen kündelikte ömürde berip jürgen ak bataların arınat. Ekinci kezengde konvert aşıp, onda jasırılgan bağıt boyunca kol jaygan jurtka ak tilekterin arınat. Sayıs erejesi boyunca karıyalar tsoğun kesip taytay basqan urpaqqa, sündettelgen ulğa, şağırak kötürgen 2 jasqa, dastarhanğa as qayırıp, saparlağan jolaushağa bata berip jarıstı. Sayıs kortunusu boyunca 3-ci orundu Nısanov Anwarbek, 2-ci orundu Seydalip Qoğırbay, al 1-ci orundu Jamalxanul Bolat jäne baş jüldeni Ilesip Qıstav ağalarımız iyemdendi. Kuday jarılqasın, bay qılsın, baq qırasın, qıdır darsın, keng peyl versin, uzak ömür versin, ot aynala bas versin, örüs tolu mal versin, aydan aman saqtasın, jıldan esen saqtasın, 101 qaupten saqtasın. Mың бір қатерден сақтасын, аузы қанды бөріден сақтасын, қолы қанды ұрыдан сақтасын, үйге күле кіріп күңіреніне шыққаннан сақтасын, ризық несібіміз арта берсін, аумин деген тағы бір бата. Енді бір мынандай деген бата бар, тұсау көсер деген бата. Ескен желдей жүйрік бол, қарағайдай сүйрік бол, өз ісіңе берік бол, атанаңа серік бол, үкідей үлпілдеп жүр. Жорғадай бүлкілдеп жүр, ешқашан тарықпағын, шалқытап шарықпай бер. Мынау алдың ашық болсын,
Жолың ашық болсын, алдың нәсіп болсын, кедергінің кесірі тимесін, адымың алға сүйресін деп, аумен деп бұл тұсау көсір батасы. Ал енді балаларға беретін мынау, ол қыздарымыз өмірлі болсын, өмірлері көңілді болсын, ата-анасында мейірімді болсын, ағайын туысқа пейілді болсын, өнер білімге зейінді болсын, халқым дейтін жүрегі болсын, ел жұртының тірегі болсын. Абыройлары өрлесін, еңбек етіп ерлесін, маңдайлары терлесін, еш жамандық көрмесін. Әумен деген тағы бір. Халқымызды даласымен сақтасын, елімізді данасымен сақтасын, сәбиді анасымен сақтасын, азаматты санасымен сақтасын, жұртымызды қайғы қасіреттен сақтасын, кең даламызды өрс өрс малмен сақтасын. Халқымызға халқымызды төтенше жағдайдан сақтасын. Мына ел жұртым бауырын бүтін болсын. Тола құтың болсын. Мына кең жазира даламыз медет болсын. Ел басшылары бірлікке себеп болсын. Алла тағалам қолдап осы батамыз қабыл болсын. Амин. Аллаһу акбар дейді ғой. Ал енді мына қасиет әлеуметтік зерттеу әлеуметтік көмек көрсету орталығына дастархандарын бай болсын, қазан ошақтарын толып май болсын, төрт түлік малдарын сай болып, көңілдерің толып жай болсын. Алла бергеннен санбасын, өсе берсін, жан басын, көбейе берсін, мал басын, ұлдарын қонсын ұяға, қыздарын қонсын қияға, келіндерін бибі атанып, ұлдарын болсын бияға, армандарын көкке самғасын, жағаларыңнан дұшпан алмасын, достарыңнан көңілдерің қалмасын, ұзақ сапар шыққанда қызыр жолдарыңды жалғасын. Аумин. Аллаху акбар. Я Раб Мухаммед, жалғаудың қамын ет, жалғасаң жанды қыл, есіркесең малды қыл, тамамда жұрттың алды қыл. Қарағым жастар, жендет болмаңдар, Құдайдың құлы, еліңнің ұлы, даланың гүлі болыңдар. Ұзақ жолдарда, қалың орманда, тайғаң мұздарда Аллам өзі жебеп жүрсін. Алладан медет сұрайық, аман болсын мал басын, жақсылық қылған ісіңді балаларың жалғасын, ұлың болсын орынды, қызың болсын порынды, үйден аттап шыққанда оңдасын Құдай жолыңды. Жігіттің дүре қалқып тірі жүр, өмірі жәннәтің гүлі болып жүр, әлемде жақсы адам екі болса солардың қатарының бірі болып жүр. Бізге берген басыңыз ұзақ болсын, жасыңыз бізге берген жан басың аманда болсын, мал басың бізге берген жайыңыз жәннәттен болсын, жайыңыз бізге берген ниетіңіз ниетіңізге жетіңіз. Құл көпірге барғанда сүрінбестен өтіңіз. Адалдық пейілменен санаң болсын, әуелі сүйінерің панаң болсын, басына жүрегінің иман толып, ақтың сөзі аузыңда табаң болсын, алған жарың өзіңе адал болсын, өтірі көшектерден аман болсын, сонан соң келіншегін перзент тауып, ұл мен қыз алтау жетеу балаң болсын, балаңның бәрі бірден момын болмай, ел билейтін біреуі адам болсын, баладан да туғаның жөні басқа, артыңда содырлы інің, алған елге қазыры ағаң болсын, қыстың күні соғымды семіз сойып, сапырулы сарғымыз сабаң болсын, босатқаның бәрі келіп сағаң болсын. Нұх пайғамбардың жолын берсін, Сүлеймен пайғамбардың тілін берсін, Мұхаммед пайғамбардың нұрын берсін, қазақтың мейірімін берсін, бәрінен де Алла тағаланың кек пейілін берсін. Әумин.
Кемелла Асхабата, алдыма менің ас қойдың, ек қолымды бос қойдың, кәдесін жасап қазақтың, пісіріп әке бас қойдың. Мен батамды берейін, үстем болсын, мерейін, дастарханында береке болсын, отбасында жақсылыққа жиылған береке болсын, мереке болсын. Қыз, Қыдырдың білімі берсін, Дәуіттің сабырын берсін, Сүлейменнің тағын берсін, Мұхаммедтің жолымен жүретін ұрпақтарың көп болсын, дұшпандарың жоқ болсын, қыздарың шалбар кимесін, ұлдарың наша шекпесін, дүкенде тұрған дизиді қолына ұстап жүрмесін, шайтаны бар шараптың дәмін татып көрмесін, оу мин аллах бар. Жастарға бата, ал көтерің білекті, Құдай берсін тілекті, бақ қарасын, қыдыр дарысын, алхамдулилла алхамның берекесін берсін, тойға, тойың тойға ұласын, салған әнің қырасын. Шаңырақ көтерген екі жас бақытты болсын, ибалды, иманды ұл-қыздар дүниеге әкеле берсін, жұғысы болып босып той бойдақтарға үйлене берсін, асабалар бетін, келінің бетін аша берсін, ақсақалдар шапан бата бере берсін, үйегесі қуаныштан шапанды жаба берсін, аспанымыз ашық болсын, еліміз тыныш болсын, Алла тағала бұл дүниеде де, о дүниеде жақсылығымен жарылға берсін, әумин аллах бар. Сүндет той. Ата-ананың міндеті сүндет етіп той беру. Ата-ананың міндеті сүндет етіп той беру. Бүгін міне бүгін берді ғой. Бар жиғанын, тергенін құтты болсын балапан ислам дінге кіргенің. Ислам дінге кіргенің. Мен батамды берейін, үстем болсын мерейін, иманды бол, әділ бол, білімді бол, ғалым бол, еңбек етіп еліңе алталашқа мәлім бол. Аумин. Жолаушыға бата. Жолыңды Алла қолдасын, жаманшылық болмасын, сенімді бол жолдасын, сенімді болсын жолдасын, жолыңда кескен оң басын, сәтті болсын істерің, жақсы болсын түстерің, жұмсақ болсын ішкенің, көрмеген жерді көріп қайт, ырысқыңды теріп қайт, Алланың айдарыңын жел есіп, желіп барып желіп қайт. Аумин. Сау кезер баса. Көтерші батан білекті, Алла Құдай берсін тілекті, тұсауың сенің кесілді, күрмеуің сенің шешілді, құлындайдай шабасын, құлшылық қылсан Құдайға өмірде бақыт табасың. Аумин аллах бар. Өмірлерің шаттықта болсын, көңілдерің қуанышты болсын, еңбектерің табысты болсын, Алла тағаладан ниет еттілеген тілектерің орындасын, елімізге тыныштық, халқымызға амандық берсін. Сырттан келетін қауіп-қатерден, соғыс отынан, 41 қатеріңнен, 1001 бәлеңнен аулақ қылсын. Аумин аллах. Өмірде әр қадамың құтты болсын, ешкімнің ала жібін баспа балам. Ала жібін жалғанның естік бүгін, қошақан тұсауыңды кестік бүгін. Қолыңды жай ағайын бір кісіде қуатты қадам балаға дестік бүгін. Құт қадам тілеміз бүлдіршінге екі басып бір құлап күлдірсін де. Өмірде құламасын дұрыс жүріп, халқына адал болып әрісіне. Тұсау кесер апасы құтты болсын. Ботағанның қадамы мықты болсын, түлеуі туыстардың қабыл болып, анасы бауырына жүкті болсын. Аумин аллаху акбар. Деген атанаға бұл да бір міндет деген. Ырыстың несібелі сүндет мұсылмандық парызға міндет деген. Бұл сүндетте ырысты берекелі сүндеттен кейін ұмытып қалмау. Ырысты берекелі болсын, әр уақытта дендеріміз сау болсын, болашаққа қадам басқын, еліміздің ұлағатты азаматы бола берген. Аллаху акбар. Тұсауы кесіп бір жерде тұсау, мына айналайын тұсауы кесілді, тұсауы кесіп болған екен. Тұсауы кесер міндеті мұсылманға, бұл тұсауы кесілді, бұл өмірге қадам бастың сүрінбегін, бұл өмірден еш уақытта қадам басып өмірге күлімдеген азамат болып өмірге келгеннен соң өсе берген еліміздің ұлағатты перзенті болып. Аллаху акбар. Жастарға бата. Мынау енді болашақта жастар бар ғой атымда, бұл өмірден ешқашан да тартынба. Шындықты айтып әділдікті айқында. Ақыл кеңес беретін атаң бар ғой артыңда. Ақыл кеңес беретін атаң бар ғой артыңда. Бұл өмірден ешқашан да тартынба. Қалай ғана өмір сүрдім дей алам, бір өсиет, бір ғимарат қалмаған соң артында деп жастарға тілегім. Аллаху акбар. Ал енді мынау
үйленген жастарға. Мынау жастарға айтатын, әкең сенің қорғаның, анаң сенің орманың. Аялай білсең анаңды, саялай білсең алаңды. О да сенің қорғаның. Ана мен атаны сыйлаңдар, екі жас бақытты болыңдар. Әр уақытта ата ананы сыйлап ұрпақтарыңды көбейтіңдер. Алла ақтар. Е Алла. Барар жол бақытты болсын, қайтар жол табысты болсын. Таудай таусылмас, бұрақтай сақталмас, бақыт дәулет несіп өне берсін. Қылауда тасшпесін жүректерге, құшуат бересін білектерге. Әр уақытта жордыққан жолың бола берсін. Алла ақтар. Ассалау бөлікім, құрметті аналар, аталар, мынау игіз әңгіме ниетте мынау отырған апаларымыз, аталарымыз көпті көрген, көп жасаған әңгіме емес, көпті көргеннен сұра дегендей, бұл кісілердің әрқайсысы әр отбасында болып, өздерінің қуанышын көпшілікпен бөлісіп, яғни әрқайсысы төрт келіннен, бес келіннен алып, 5-6 қыздарын ұзатып, құда болып төрде отырған азаматтар. Мінекей, әр жерде болып жатырмыз, көптеген елде болып жатырмыз. Кейбір жерлерде батаның орнына ыңырсып, бата бермей, өзгеше басқа әңгімелерге көшіп кететін жерлерді өз көзімізбен көріп жүрміз. Жалпы менің айтайын дегенім, мынау қасиет әлеуметтік қызмет көрсету орталығының басшылары, мына Жұмабек Қабыловқа, мына аудандық Шардар аудандық мүгедектер қоғамының төрағасы мына Қуаныш Ерназарұлына шын жүректен алғыс айтқым келеді. Неге? Себебі мың қосшыға бір басшы деген. Міне осылар басшылық жасап, осы сапқоздан алыс жерден біздерді шақырып, осы ортада көңілімізді көтеріп отыр. Біздің әлеуметтік жағдайымызға ортадағы көпшілікке араласып, көпті көріп, көптің ортасында қызмет жасаудың өзінде әрбір азаматқа өнер деп есептеймін. Сондықтан да осында мына көпшілікке кеп отырған сіздердің барлықтарыңызға да осы жақсылықты тілеймін. Мынау батамен ел көгерер деген азаматтықтың өзі де үлкен үлгі өнеге. Біздің елімізде бұл өте сирек болатын мәселе. Мына ағаларымызды көріп, мен енді өзім айтқандай қуанып отырмын. Рахмет. Мынау ақыл жастан асыл тастан дегендей, міне сіздер біздің мұрамызсыздар. Әрқашанда мына жастарымызға, болашақ жастарға дегендей, болашаққа мінекей осындай үлгімен көрінудің өзі үлкен өнер деп есептеймін. Ал енді мен де осы жерге келіп қалған екен, Жұмабек Қабылов айтқандай, мен де бір бата бере кетейін. Әумин десең, мені бата, жарылқасын Қыдыр ата. Дастарханың бай болсын, қазан ошақ тостақтарың бай болсын, төрт түлігің сай болсын, құлындаған тай болсын, ұлың ұяға қонсын, қызың қияға қонсын, Алла берерінен тамбасын, көбейе берсін мал басы, өсе берсін жан басы. Осы Шардар аудандағы зиялы қауымдардың, соның ішінде мынау Қуаныш Ерназарұлының, Жұмабек Қабыловұлының осы мекемесінде шаттық, қуаныш, бақыт орнасын. Осы айтылған алғысымыз барлығымызға қабыл болып, жастарымыз аман болып, той үстіне той бола берсін. Әумин, Алла акбар, айналайын. Басында керегенің оймақ тұрған, жігітке кедейшілік құй бақтырған, жігіттің алған жарай жақсы болса, алдында атын байлап ойнап тұрған. Жігіттің алған жарай жақсы болса, алдында атын байлап ойнап тұрған. Қарғадан қарға туар қарқылдаған, жақсыдан жақсы туар жарқылдаған. Жақсымын деп жүргендер толып жатыр, пайдасы өз басынан артылмаған. Жақсымын деп жүргендер толып жатыр, пайдасы өз басынан артылмаған. Сұрасаң бата берейін, үстем болсын берейін, ықыласпен қол жайсаң, ақ тілекті түгейін, имам болсын жолдасың, Аллах сені қолдасын, періште кірсін үйіңе, еш жаманшылық болмасын,
Отбасыңа бақ берсін, ұзақ ғұмыр жас берсін. Азаймасын, көбейсін, басыңа қосып бас берсін. Рахмет ниеттеріңізге. Мынау, енді осы сайысты қортындай келе, біздің мекеменің атынан, ұжымның атынан дайындаған алғыс хаттарымыз бар. Қасиет әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы ұйымдастырумен қызмет алушы ардагерлер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтар арасында Батаман ел көгірі атты іс-шараға белсене қатысқан үшін Орақбай Беркінбай ағамыз марапатталады. Қол соғып қошемет қойыңыздар. Есірке сүр көтсуаңыз, аға. Аға, есірке сүр көтсуаңыз. Дәл осындай мәтіндегі алғыс хат осы сайысты екінші орын алған Сейдалиев Қонарбай ағамыз марапатталады. Қол соғып қошемет қойыңыздар. Осы сайыста бірінші олған орын алған үшін Жамалхан ұлы Болат. Олеке бірінші орын құтты болсын. Бірінші орын иегері. Дәл осындағы осы сайыстың бас жүлдесін алған Ілесіп Қыстау ағамызды құттықтаймыз. Мына халқымызды даласымен сақтасын, елімізді данасымен сақтасын, сәбиді анасымен сақтасын, азаматты санасымен сақтасын. Жұртымызға қайғы қасірет төнбесін, төтенше жағдайдан сақтасын. Мына бауырларың бүтін болсын, таусылмас құтың болсын, күніміз ырысты болсын, күніміз ұлысты болсын, жеріміз ырысты болсын, мына оған жеріміз медет болсын, ел басқандағандар соған себеп болсын. Жаратқан ием жар болып, осы бала қабылдансын. Амин. Ақыл теңізінің патшасындай болған батагөр қариялар, бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын, марапаттарыңыз құтты болсын. Менің мына бүгінгі немереме өзіміздің жергілікті ақынымыз, аты республикаға, одан дарға белгілі болған мынау атасы бүгін менің немереме бата беріп, жаңағы құрғолға бата жүрмейді деген де баталар бар. Сол сәтті пайдаланып мен мынау ағамызды бір өзім батасының ақсын бергім келеді. Рахмет мінекей. Нұрғали ағамызға арнайы шапан шаттық. Зейнеткерлерге арнап ашылған қасиет әлеуметтік қызмет көрсету орталығында білікті дәрігерлер мен медбикелер еңбек етеді. Орталық аз ғана уақыттың ішінде үйінде немере бағып отырған ата әжелердің жиі бас қосатын сүйікті жеріне айналған. Келген зейнеткерлерге бос уақытында шүйіркелесіп әңгіме айтып, түрлі жаттығулар жасап қайтады. Барлық қызмет мемлекет қолдауымен тегін көрсетіледі. Жалпы орталыққа күніне 70-80-ге жуық зейнеткер келіп, ем-домын алады екен. Дәрігерлер мен психологтардан түрлі кеңестер алып, сауығып қайтады.